Ukuthula kwenkosi yenu uJesu Kristu makhe kube nani. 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 Molweni bantwana bakaBaba bangena etempileni. uNkulunkulu anifuyise kulungu okungapheliyo. Inyawo zenu zinithwale zanzisa kule ndawo, zinithwalele isibusiso esikhulu. My respected brothers and sisters, today we want to speak about iziphiwo zomoya oyingcwele. We want to speak about spiritual gifts, iziphiwo zomoya oyingcwele. Last time ke kwabakhumbulayo besithethe ngezizathu ezine ezingunobangela oba sidibane nobunzima singamakholwa. But this time around sizothetha ngeziphiwo zomoya oyingcwele. We will speak about the spiritual gifts. If you believe and I believe, and we together pray, the Holy Spirit must come down, and Africa will be saved. And Africa will be saved. And Africa will be saved. The Holy Spirit must come down, and Africa will be saved. If you believe and I believe, and we together pray, the Holy Spirit must come down, and Africa will be saved. And Africa will be saved. And Africa will be saved. The Holy Spirit must come down, and Africa will be saved. Father, Lord God, the Most High Lord, the greatest Lord, the creator of heavens and earth. Oh uNkulunkulu Baba wami, sijongile right, sajonga left, asimboni uNkulunkulu uThixo njengawe. Singamfumana ke uNkulunkulu uThixo njengawe, Yehova uNkulunkulu. Holy Spirit, fall fresh on us. Oh Father Lord God, we pray. uNkulunkulu sicela uNkulunkulu sivumele sithethe ngeziphiwo zomoya oyingcwele, ngoba uNkulunkulu siyakholelwa kuba omnye nomnye omnike isiphiwo sakhe. Sivumele ke uNkulunkulu sithethe ngeziphiwo zethu osiphezona uNkulunkulu, nokuba iziphiwo zethu siziphathe kanjani. Simema wena uNkulunkulu, simema noJesu, simema nomoya oyingcwele nengilosi zakho Yehova Nkosi yami. uNkulunkulu Baba wami siyathandaza. Yenza ke uNkulunkulu ukuba i-message yakho xa ifike kwinhliziyo ezilungileyo Baba, sisukuthandazile unguThixo wena wedwa Baba, siyathandaza. Amen. My respected brothers and sisters, namhlanje sifuna uthetha ngeziphiwo zomoya oyingcwele, ngoba siyakholelwa uba singamaKristu, sisi-Christians okanye singamapostolo siphiwe iziphiwo ngeziphiwo. Kodwa ke namhlanje inkulukazi esifuna uthetha ngayo kokuba iziphiwo zethu zinjani kuthi kwaye kufanele siziphathe kanjani. But isiphiwo ke xa sisiguqula ngelwimi le-English sithi i-gift. So ke most of us singamakholwa siyathanda uconfuse i-gift netalente. Now siyintoni umahluko phakathi kwesiphiwo netalente? Masiqale apho kuqala before siqhubekeke, ngoba namhlanje sifuna uthetha ngetalente kodwa sifuna uthetha ngesiphiwo. So sifuna uqala sijonge uba yintoni umahluko phakathi kwesiphiwo netalente. Isiphiwo yinto oyinikezwa nguNkulunkulu kwasesizalweni. So isiphiwo, there's no need kubekho bani oza kutraina kwisiphiwo sakho. There's no need kubekho bani oza kupracticisa. There's no need kubekho bani oza ku-enricha or akudevelope. No, yinto inikiweyo nje. Kodwa yona italente si-skill, yinto oye uyitrainele over some time, uyi-obtaine, yinto oyipractizayo, yinto oyidevelopayo. Now xa sibiza ke sithi unetalente. So isiphiwo yinto raw ozalwa nayo, kodwa italente yinto oyipractizayo sewufikile lapha emhlabeni. So kunjalo ke bakwethu phakathi komahluko phakathi kwesiphiwo netalente. Now ke ngoku ke masiqale ke ngoku singene kwi-business. Question endifuna uyibuza, number 1, phambi koba siqhubekeke. Ingaba isiphiwo njengoba xa uzalwa unesiphiwo sakho, but ndicela ubuza ngoba isiphiwo ngaba sisuka phi kuqala?
ingaba isiphiwo sisuka kumzali wakho lo ukuzeleyo? Ingaba isiphiwo sisuka ku bishop lo kubeke isandla? Ingaba sisuka ku archbishop lo kubeke isandla? Ingaba sisuka phina isiphiwo? Here comes the question. Now ke ngonza ucela sijonge because not David and I. Uyabuza uDavid and waphakamisela ezintabeni namehlo wami. La uvela phi incedo lwami? Uyayibona? So uzibuza lo question ba ingabe incedo lakho livela ezintabeni. So now I just want to ask this question that isiphiwo sivela. But ke xa sijonga pha kwincwadi ka John chapter 3 verse 27. iBhayibheli yasixelela ithi waphendula uYohane wathi akana kwamkela nto umuntu engayinikwanga ivele emazulwini. So ngamanye amagama uJohane uyasixelela uba iziphiwo zethu zisuka kuNkulunkulu emazulwini. So isiphiwo sakho asisuki kumzali wakho lo ukuzalileyo. Isiphiwo sakho asisuki kumprofeti lo ukuthandazeleyo. Isiphiwo sakho asisuki egqirheni or enyangeni or whatsoever. Sisuka kuNkulunkulu ezulwini. uJohane uyaphendula uthi akana kwamkela nto umuntu engayinikwanga ivele emazulwini. Amen. But ndiyathanda ke uyiveza into yoba njengoba sineziphiwo zethu esiziphiweyo nje, isiphiwo sakho usinikiwe, yes sinikwe wena, kodwa iso sakho awusinikelwanga wena. Usinikwe uba usebenzise kule generation le uphila kuyo. Amen. So uba unikwe isiphiwo socula, awunikelwanga wena. Omnye azincoma athi hayi mina andiculi ndibuye ekuseni. Akunjalo. Awusinikwanga wena, usinikwe ukuba usebenzise ukuseva le generation le uphila kuyo. Uba unesiphiwo sokuphilisa abantu abagulayo, awusinikelwanga uba gcina isiphiwo sakho sokuphilisa abantu abagulayo. Usinikelwe okokuba sireach out ebantwini, usebenzise kule generation ukuyo. Amen. Ithini kwenzela umzekelo kanjena ke. Umama uHana uquqa etempileni uthandazela ucelela umntana. Now uNkulunkulu wawuva umthandazo wakhe wamnika uSamuel. But uNkulunkulu xa enika umama uHana uSamuel akamnikeli yena ukuba makabe ngowakhe. Umnikele uba makabe ngumprofeti ngaphezulu kaIsrael. So isiphiwo sikamama uHana siphiweyo nguNkulunkulu esinguSamuel akamnikelanga yena. Umnikele okuba abe nesiphiwo esizawuthi sawuba khona siseve uIsrael kula generation yakhe. NoJesu Kristu naye ngexesha uJesu Kristu azalwayo afika emhlabeni ebengazalelwa yena. uJesu Kristu ebezalelwa thina okuba makafele thina umhlaba ukuze kuxolelwe izono zethu, asuse izono zomhlaba. Ebengazalelwa nguMaria, ebengazalelwa nguJoseph. So I just want to say to you, nawe kuloo ndawo kuyo unesiphiwo sakho naso, kodwa isiphiwo sakho ayiso sakho. uNkulunkulu kunike uba masisebenzise useve kwigeneration le uphila kuyo. Amen. Xa niqhubeka nendaba zami nizocela sifunde kumaKorinto okuqala pha ku chapter 12 verse 6 to verse 10. Ithi kukho inhlobo zeziphiwo zamandla okusebenza, kodwa xa zizonke zivela kuThixo ikwanguye lo uzabela ulowo nalowo. So bakwethu, all I just want to say, uPaulos uyasixelela apha uthi kukhona iziphiwo ezizinhlobo ngenhlobo, which means kukhona iziphiwo ezi-different. So omnye uphiwe amandla woprofita kodwa akanawo amandla wokuphilisa. Omnye uphiwe amandla wokuphilisa kodwa akakwazi ushumayela. Omnye uphiwe amandla okushumayela kodwa akanawo amandla wokucula. Omnye uphiwe amandla wokucula kodwa akakwazi ukuklina itempile kaNkulunkulu. Omnye uphiwe amandla wokuklina itempile kaNkulunkulu kodwa akakwazi ukukhalisa amaxilongo. Omnye ukhalisa amaxilongo kodwa akawuphiwanga umoya wobuprofeti. That's why uPaulos esithi kukhona iziphiwo kodwa iziphiwo ezi zinhlobo. So uNkulunkulu ke usiphe iziphiwo ezizinhlobo ngenhlobo. So xa uphiwe isiphiwo socula, xa uphiwe soprofita, xa uphiwe soshumayela, xa uphiwe isiphiwo sokusebenzela abantu abagulayo, philisa. So uPaulos uthi kunenhlobo zeziphiwo. So iziphiwo zethu esiziphiwe uNkulunkulu azifanani. Njengoba esithi kodwa xa zizonke zivela kuThixo ikwanguye nozabela ulowo nalowo. Amen. My respected brothers and sisters, ndikhumbula i-conversation eyayiphakathi kwempumlo nomlomo namehlo. Now amehlo amokharisha impumlo nomlomo. Amehlo athi, "Hey, impumlo nomlomo, niyazibona nini oba aniboni? So mna ndibhetere kunani because mna at least ndililunge libonayo, ndiyabona." Now yaphendula impumlo ithi, "Mehlo,
uyayazi uba mna nomlomo, mna ndingumpumlo ndidibana nomlomo. Xa sinowubamba umphefumlo, lo mntu lona singamalungu omzimba wakho uzawusweleka and ubona kwakho kuzaba useless, akuzusebenza. Uthi uyayazi uba singakwazi uyenza loo nto. So ngamanye amagama impumlo nomlomo bezizama ubonisa amehlo uba noxa ubona kodwa xa singavele sibambe nje umphefumlo ungakwazi ukuphefumula then akuzubakho yakho. Amen. Yes, so ndizama ukuthi ke njengoba sineziphiwo zahlukahlukeneyo siyadingana sonke. Lo uphilisayo uyamdinga lo uhlahlubayo, lo uhlahlubayo uyamdinga lo uprofitayo, lo uprofitayo uyamdinga lo uculayo, lo uculayo uyamdinga lo ushumayelayo, njalo njalo. Naxa siphinda siqhubeka sifunda abaseKorinte kwakhona pha ku-12 kodwa ke sifunde ngoku-27:31 ithi ningumzimba kaKristu xa ninonke nina elowo kuni lilungu lalo mzimba. So ithi ningumzimba kaKristu ke xa ninonke nina elowo ulilungu lalo mzimba. That's why ke ngoku sisithi sine uJesu Kristu okanye uNkulunkulu siphe izabelo ezahlukeneyo njengamalungu omzimba uba enezabelo ezahlukeneyo. Kodwa ke masinga-underminani okanye sidelelane ndithi wena esakho isiphiwo nje kuklina nje itempile kaNkulunkulu, but esami isiphiwo uyasibona uba sikhulu sesohlahluba. Akunjalo, because ngaphandle kwalaa mntu uklina itempile kaNkulunkulu nam ndizawufika ndihlahlube endaweni emdaka. So we need one another. So siphiwe iziphiwo ezahlukahlukeneyo. Amen. Xa ndiqhubekeka ke nendaba zam sofunda phaa kwakhona kuba seKorinte chapter 7 verse 7. uPawulos xa eyifunda ke uthi kungabonke abantu banganjengam lo, kodwa ke elowo unesakhe isiphiwo ababalwe ngaso nguThixo. Omnye uba nesipho esithile, umbi abe nesipho esithile. Amen. So now ke ngoapha siyabaliselwa ukuba kukhona izipho ezi-different. So isangqina leya besithetha ngayo ukuba sinezipho ezahlukahlukeneyo, omnye unesipho esinje, nomnye unesipho esinje, nomnye unesipho esinje. Xa iqhubeka ke bakwethu sawufunda phaa kuTimothy wokuqala phaa ku-chapter 4 verse 14. Ithi uze ungadlali ngesipho sikaThixo osifumene ngenxa yamazwi awodwa avela kuThixo xa wawubekelwa izandla ngamadoda amakhulu ebandla. Amen. So you must not play around, you must not neglect. Ungadlali ngesipho osiphiweyo nguNkulunkulu xa ubekelwa izandla ngamadoda amakhulu. Amen. So all I want to say is that uNkulunkulu usinike izipho kodwa kumele sibe nendlela yokuziphatha, sibe nendlela yokuzigcina izipho zethu. Xa sinofunda phaa but lena ke ayikho, it's just coming out of my mind. Xa sinojonga phaa kuMateyu chapter 25 verse 14 to 30 apho khona sibaliselwa ngebali lenkosi nabakhonzi balo abathathu. Now kuthiwa inkosi yayizawutyelela kwilizwe lithile, yabiza abakhonzi bayo abathathu, yabiza owokuqala yamnika iitalente ezintlanu. Yathi gcina ezi talente ezi ndizawuphinda ndibuye ndizifune. Now yabiza owesibini yamnika italente ezimbini. Yathi gcina ezi talente ndizawuphinda ndibuye. Yabiza owesithathu yamnika italente yanye. Now inkosi yahamba yatyelela kwilizwe etyelela kuyo. Lo unikwa italente eziyi-5 wasebenza ngazo za talente zazala ezinye za double zaphinda zaba yi-5, which means xa zidibene zaba yi-10. Lo wesibini wazidablisha italente ezimbini zaphela ziyi-4. Lo yena wesithathu wathatha la talente ayinikwe inkosi yakhe wayigrumbela, wayigcina ngaphansi komhlaba, wayifihla ngaphansi komhlaba, wayigqumelela. Now ngaxesha lithile yaphinde yabuya inkosi, yababiza one by one, yathi izani nizonika ireport. Waripota owokuqala wathi mna nkosi unike italente zantlanu kodwa nazi italente ndibuye nazo ndazidablisha nazo ezinye ezintlanu, so xa ziphelele zilushumi. Wathi heke ngena ke entsimini mkhonzi, wangena ngaphakathi. Wabiza owesibini uthi nkosi yam unike italente zambini kodwa ke ndizidablishile nazi nezinye ezimbini. Yathi inkosi heke ngena entsimini. Now lo wesithathu xa inika ireport uthi inkosi yam ndibazile ubulikhuni bakho, ndiye ndayithatha italente ondinike yona kuba ndingafuni ukuyimosha, ndayigrumbela ndayigcina ngaphantsi komhlaba, kodwa ke ngoku uthe xa ufika ndaphinda ndayigrumbela futhi, nantsi italente ubundinike yona. Now inkosi yamthuka yathi vila ndini, awubaboni abanye bazidablishile italente zabo, wena italente yakho iseyileya iyi-1. Amen. Amen. So
apha ke siyafundiswa no lento ayonto yenzekayo libali, it's a parable. So iyasifundisa ke ukuba iziphiwo uNkulunkulu usinike zona, there will be a day, there will be a time apho khona uNkulunkulu azaphinda sibizele kuye futhi ade masinike ireport ngetalente ezebe sinike zona senze ntoni nangazo. So ke uNkulunkulu makasenze ngenceba yakhe uba sifane nomkhonzi wokuqala okanye umkhonzi wesibini lo uye wadoublish italente ayinikiweyo, hayi umkhonzi lo wesithathu uye wayirumela italente wayigcina akenzanto ngayo. Amen. So ndiyathanda ukuthi ke umuntu onikezelwe italente aze ayithathe italente la inikiweyo ayibambe kanje angenzi into ngayo athi mna ndiphiwe amandla uphilisa kodwa ubungaphilisi abantu uyibambe kanje, uyafana nalo ungenayo ngoba nobabini anenzi into ngayo. So ubuphiwe umoya wohlahluba ubamba umoya wakho ohlahluba uthi hayi mna ndiphiwe umoya wohlahluba nangu ndiyawubamba. So xa ubambile umoya wakho ohlahluba uyafana nalo lapha ecam kwakho unganawo because nobabini anenzi into ngesasiphiwo okanye ngala talente niyiphiwayo. So ngamanye amagama ndizama ukuthi masiqaleni ukusebenzisa igift okanye iziphiwo zethu zomoya uNkulunkulu asiphe zona. Just to add on nje kulamazwi, uyabona uNkulunkulu xa ikuphe isiphiwo aka-entertaineki ngokubona unesasiphiwo. uNkulunkulu entertaineka xa ebona esasiphiwo sikwi-action. Masenze umzekelo, usicelo uphiwe umoya wohlahluba okanye masithi usicelo uphiwe umoya woshumayela. uNkulunkulu akavuyi xa enibona ndingusicelo mna ndiziqoqoshile ndisithi mna ndiyashumayela. uNkulunkulu uvuya xa enibona ndishumayela. Uyabona ukuba isiphiwo sandiphe sona sikwi-action. So uba uphiwe isiphiwo socula, uNkulunkulu akavuyi xa ekubona nje unesiphiwo socula, uvuya xa esibona isiphiwo sakho sikwi-action. So that's why noba uSathana uyakuopposa, noba uyagxekwa ngabantu, noba uyathukwa, kodwa lento uNkulunkulu akunike yona isebenzise ngokube kugxekayo, isebenzise ngokube kuthukayo, isebenzise ngokube ngxolayo bekukhwazayo, isebenzise ngokube kuharasayo. Amen. Because if uzawuma kude kuzole, you will never get anything done. So into leyo sosipho sinikwe nguThixo sisebenzise ngenkani, abantu bethanda bengathandi, because uba uzawulinda kude kulunge akukho nto izawulunga. Khona enye line ye-English ethi don't wait for the storm to pass but you have to learn to dance in the storm. So sulinda iqhwithela lugqithe but funda udansa eqhwithelweni. So ubuzawuthi hayi mina ndizasebenzisa isiphiwo sami xa kuthe akunjalo sisebenzise ngoku. And also enye line ithi you don't have to be great in order to start but you have to start in order to be great. So akufanelekanga ukuba ugqibelele ukuze uyiqale into, kufuneka uyiqale ukuze uzogqibelela. So uqala into ugqibelela kuza kubamba endleleni. Omnye uthi hayi mna ndiyazazi ndinawo umoya wenhlahlubo kodwa ke ndisafuna ndiqale ndithi no hlahluba ngoku ukugqibelela kuza kubamba endleleni. So sufuqala lento ugqibelela uthi hayi mna ndinawo umoya wenhlahlubo qha kusafuneke ndithenge impepho, ndithenge oku, ndithenge ezo zinto ezo mazukubamba endleleni. You don't have to be great in order to start but you have to start in order to be great. Akumelekanga ugqibelele ukuze uqale but ufuneka uqale ukuze ugqibelele. So ngamanye amagama ke nizama ukuthi sebenza kwisiphiwo sakho. Now omnye umuntu ukhe wanibuza iquestion wathi usibona kanjani isiphiwo sakho? Number 1, isiphiwo sakho ukuze usibone ukuba sisiphiwo sakho kwaye sinqamane nawe. Number 1, siyakuchisa. Manikwenzele umzekelo, xa uphiwe isiphiwo soklina itempile, uphiwe nje umoya woba mawugcine indlu kaNkulunkulu icocekile. Sithi thina ngokusigcweleyo siba ninji sihleli. Wena iyakuchisa lento yoba sithandaza njani endaweni emdaka. Thina sonke ufumanise kuba etempileni mhlawumbe siba yi-50. I-49 yonke ayiboni uba kumdaka but wena uyi-1 uyabona uyakuchisa lento uba umdaka kumdaka. Lando la moya unikezelwe kuwe, esasiphiwo sesakho noba singaba sincinci kanjani but sinikezelwe kuwe. Sometimes sithi sicula enkonzweni siyadumisa uve wena uba aniculi right man, bekufanele kanje nakanje nakanje. Esasiphiwo socula sinikezelwe kuwe. So isiphiwo to prove uba sesakho siyakuchisa. But ke abanye abantu ke bathatha iziphiwo zabo bazixhume kwabanye uba kutheni ungaculi kanti okakucula kuphiwe wena.
So if ngingakwenzela umzekelo nje omncinci ngo-President Nelson Mandela. uNelson Mandela babe baningi abantu ababephila ngexesha lakhe ngela xesha lengcinezelo, but yena usuke from eQulwe Eastern Cape wahamba waya eJohannesburg efuna ulwela inkululeko, because esasiphiwo senkululeko besinikezelwe kuye, naw sichisa yena. Bebaningi abantu abamnyama abaphilayo beyibona ingcinezelo kodwa benza into ngayo ngoba lanto ayinikezelwanga kubo. So number 1, into xa inikezelwe kuwe iyakuchisa. Number 2, xa into isisiphiwo sakho kululu yenza, awusebenzi nzima. Xa ke xa into iyitalente yakho uyayipractice, uhamba ipractice, wenze zonke izinto, uhambe ne-training, uattende ne-conference, yonke into, because why? Italente yakho. But xa into isisiphiwo sakho kululu yenza, you don't struggle to do it, you do it very easily. Amen. So that's why ke kungafunekanga okokuba omnye ajonge isiphiwo somnye, omnye afune esalowa, omnye afune esalowa, because xa wenza isiphiwo salowa uzawukruneka, kuzaba nzima, because esasiphiwo asinikezelwanga kuwe. But into enikezelwe kuwe, it happens automatically, iyazenzekela. Amen. So ndiyathanda ke ukuthi ubani nobani makasebenze ke kwisiphiwo sakhe. May the Lord be with you. May the Lord be gracious to you. May the Lord keeps you and bless you. May the Lord lift up his covenant upon you in the name of the Father, Lord God. Father, I pray. Amen.